Subscribe channel Daugan Bet karena subscribe-nya itu gratis. Dan juga like, comment, and share. Bye. Praktek. Kasar juga permainan lu. Oh, gua balas. Nah, jagain. Iya. Mampus Makan, mampus. Waduh. Iya. Permainan lu. Udah gua sama. Tuh, impas. Gua makan. Udah lu. Habis lu kuda lu. Ah. Buset, tekor gua. Bang, numpang tanya, Bang. Sepanjang RT 1 RW 9 di mana, Bang? No, ke kiri. Ke kiri. Ke kiri. Ya, kiri. Ke kiri. Iya. Lah, saya di kiri di sini juga, Bang. Orang baik aja mah. Lah lu bego. Ke kanan dah, ke kanan dah. Kanan. Ya, kanan dah. Bener ya, awas jangan salah. Ya, kanan. Awas tuh bohong. Arah. Ini orang siapa sih sengak banget nanya. Thanks, ya. Mau main catur jadi orang konten ini. Lah, gua di sini. Gua di sini juga, Bang. Kata lu ke kanan. Oh, lu bener lu kalau bilangin lu. Main lu. Main catur kalau orang tanya. Main catur kalau orang tanya yang bener lu. Iya. Asik lu. Bener kemana sih? Begini dah, lu lurus dah. Ini catur gua jadi apa-apaan. Biasa lu kalau bilangin. Lurus deh kanan mah. Lurus dah. Ah, dibilangin kanan salah. Mampus, mampus lu. Pukulin. Modar, modar lu. Biar mau dia lu. Setan buat lu. Dasar orang gila, emang bener orang kalau udah main apa sih susah nanya ya. Bener orang kalau main apa sih susah nanya. Busuk begini, awas ntar lu. Tolong marah-marah. Bagaimana itu tulungnya? Abang nanyanya yang bener apa makanya aja. Gua nanya bener, Bang, kalau ke kanan mana? Jadi ini maksud saya dari pertigaan itu abang ke kanan, nanti abang belok ke kiri, baru lurus nanyanya udah. Ya, makanya sopan. nanya lo ya sopan. Jadi orang bilangin aja enak. Gua biasa di kampung gua, Bang. Sekarang mulu ada orang galak. Galak banget sih. Oh. Motor gua mogok Nih, sekarang. Ketika itu ke kanan, nanti abang ke kiri, baru lurus. Bener nih. Ya, Ya, makasih ya, gua ditolongin sama lu. bodo amat ah. Ah, Gila, dia yang nanya, dia yang sewa tuh, Teh. ih, sengak banget. Nyambut temenan. Salah. Lu ketulungan, nah terus lu kalah, rata lu mati. Iya, Teh. ya.